Posle tvrdnje organizatora Zaječarske gitarijade da su dobili pravo korišćenja imena Woodstock, organizatori ovog legendarnog festivala, Joel Rosenman i Michael Lang, tvrde da ni jednom festivalu u Srbiji nisu dali pravo korišćenja tog imena. Posle sedmodnevne posete Americi i gradu Woodstock, organizatori Zaječarske gitarijade vratili su se sa tvrdnjom da su postali prvi muzički festival ikada na svetu koji je dobio pravo korišćenja imena poznatog rock festivala Woodstock. Autorska prava smo dobili od prvog producenta Michaela Greena, koji će ove godine biti čak i predsjednik žirija kod nas, tako da mislim da je to zaista dovoljna potvrda za sve. Gospodine Marko, naša redakcija je kontaktirala gospodina Michaela Langa, kog ste pomenuli, i jedan i drugi... Ne, Michael Green je gospodin. Michael Tako je. Green. U zvaničnom dopisu koji smo dobili od Joela Rosemana, jednog od osnivača originalnog festivala, piše da oni nikada nikome nisu dali pravo korišćenja imena Woodstock u Srbiji. U sve to nam je rečeno da Michael Green, za koga organizatori tvrde da će biti član žirija na gitarijadi, ne postoji. Predočeno nam je da je osoba na fotografiji sa producentom Jeftićem, Michael Lang, također jedan od osnivača Woodstocka, a koji u svom saopštenju ne spori da se sa Jeftićem nedavno sreo. Ja sam imao sastanak sa Markom, popili smo kafu i razgovarali o planovima, ali nismo napravili nikakav zvaničan sporazum. On me je pozvao da dođem u Srbiju, ali sam mu rekao da sumnjam da ću imati vremena da to učinim ovog leta. O tome da budem u žiriju nije bilo ni reči. Nakon svih predočenih činjenica, Marko Jeftić, producent Zaječarske gitarijade, ostao je pri tvrdnji da su dobili autorska prava, da je dokument koji će to potvrditi u pripremi i da će nam ga u narednih par dana dostaviti. Inače, jedan od osnivača Woodstocka kojeg smo pomenuli, Joel Roseman, je rekao da je Woodstock ranijih godina dozvoljavao korišćenje imena nekim drugim muzičkim festivalima u svetu, ali nikada ni jednom u Srbiji.